Hello, all heaven, all zuna sila om. Vanlei buppi a om Zotu Zotate, keima Pastor Thau Ta Mung in gupkhiatna kitan thei cih thu tawmkhat kang tangko nuam hi. Korintu masa a gol 6 a meng 9na bang gen hiam cih leh gupkhiatna kitan theihna thu gen hi. Migilote in Pasian gam lut thei lo hi. Tua mi sungah deuhdeuh mi zi mi bia Sodom mawhmawhte, mi pasian dangte, limte a biabiate, mi na gugute, a dikah a meng paih tateng thum hi. Tua hi-in tua mi bawlte hi leh a kisia si leh pen hi leh Pasian gam lut thei nawn lo hi. Mangten bang gen hiam cih leh, you love your wife for World Trade Center, World Trade Center your wife. Can you fight for your wife as World Trade Center fight Iraq to Afghanistan? Ci hi. Nang pen in na zi pen, na pasal pen World Trade Center tawh koi zaw na it zaw hiam? Tua hi-in ah Miss Monica in USA President Bill Clinton pen $10 million gam hi. A ye pen USA President Bill Clinton in Monica a mawhpih ye hi hi. Tua ye na zi tawh mawhte World Trade Center bangin na gam ngam dei mah. Tua hi-in ah i ciah ka cih dungzui in First Corinthians, Korintu masa a gol 6 a meng 2 le 3na ah eite in leitung buppi thukhen ding hi lo mah. Tua hi-in vantung mite thukhen ding hi lo mah ci hi. Eite pen Pasian thu mang ding le leitunga khop thupite, Pasian thu mang lote, Sodom Gomorrah bang haltum dingte hi bo hi. Tua hi-in ah Adam le Eva mawhna pana suahtak theihna Topa Jesu gupkhiatna sanga si ngai lo, vuai ngai lo, hansung tu ngai lo, tu le a tawntung kum a hing beh tham lo a, tam leitung a tuamtuam, tam leitung beh tham lo a, leitung tuamtuam le sim lo lo leitung tuamtuam, leitung tuamtuam a teng thei ding le ei suah dingin le gupkhiatna kitan thei pana suahtak, a suahtak dingin Jesu min tawh kang cial hi. Pasian khat ciat thupha nang pia ta hen.